Midang tabiriba pumna mapu Gorbachov na han mamakta dataram na okchari. Ngasi ki video asidi lupa lising guntra phawgi manungda leiba yam namak phaba phone singi matangda khangcharaga semjaba video ni. Video asibu miyang tabiriba singna video asibu loi phawbutang miyang tabiyu. Channel asibu subscribe tawriba singna su channel asibu subscribe tawsinbiramu amadi aibu puning thawgatbiba oina video asibu su like tawsinbiramu. Ngasi ki video asi matang asida haujaragi video asibu loi phawbutang miyang tabiyu. Midang tabiriba pumnamakpu ahanmakta dataram na okchari amadi ngasigi video asi matang asida haujaragi. Ngasigi video asidi tha asida leiba yaba lupa lising kunthra gi manungda leiba khwaidagi faba phone ahum khaki matangda khangcharaga semjaba video ni. Ngasigi video asida lupa lising kunthra gi makhada leiba khwaidagi faba gaming gi damakta faba phone amadi lupa lising kunthra gi makhada leiba khwaidagi faba camera da faba phone amadi overall da khwaidagi faba phone hairiba phone ahum sigi matangda semjaba video ni. Video asibu miyang tabiriba singna video asibu loi phawbutang miyang tabiyu. Ngasigi list asigi ahanbada leiriba phone asidi best gaming phone lupa lising kunthra gi makhada leiba aduni. Hairiba phone adudi Poco F3 GT hairiba phone asini. Phone asi hojik online da lupa lising kunipan ga chamapan marfudra mapan piri. Phone asi 6GB amadi 8GB gi RAM phangi amadi phone asida Mediatek Dimensity gi 1200 5G processor yauri. Battery da 5065 mAh ki battery amadi 65 watt ki fast charging na hariba phone asibu 100% asi 42 minute ki manungda charge to bungami. Camera da 64 plus 8 plus 2 megapixel gi triple camera na maningda aduga selfie gi damakta 16 megapixel gi selfie camera piri. Phone asida Super AMOLED display 6.67 inch ki display oiba 120Hz ki screen refresh rate amadi HDR10 support tori. Phone asida Corning Gorilla Glass 5 ki protection physical pop-up gaming trigger na chingba game sananaba singi damaktadi yamna makfaraba phone ama oiri. Phone asida side mounted fingerprint sensor amadi stereo speaker na chingba anouba matamgo chanaraba phone asida features kaya uba phangbigani. Hairiba phone asi chatkhiba July gi tang 12 da India da launch tawkiba phone ni. Hairiba Poco F3 GT asi hojik phawbugi oina lupa lising kunthra gi makhada leiba gaming gi damakta game sananaba gi damaktadi yamna makfaba gaming gi phone adu oiri. Hairiba phone asida Battleground Mobile India na chingba yamna high graphics da sanaba yagani. List asigi ani subada leiriba phone asidi lupa lising kunthra gi makhada leiba camera da khwaidagi faba phone aduni. Hairiba phone adudi Samsung Galaxy A52 ni. Phone asi hojik online da lupa lising kuntaret ka chamaga kunthra ni thoi piri. Phone asida Snapdragon 720G processor 6GB 128GB ki phone ni amadi 4500 mAh ki battery da 25 watt ki fast charging support tori. Loinana 50% asi 30 minute ki manungda charge to bungami. Camera da 64 plus 12 megapixel ki ultra wide camera 5 megapixel ki macro camera amadi 5 megapixel ki depth camera su piri. Selfie ki damakta 32 megapixel ki selfie camera yauri. Hairiba phone asigi camera da electronic image stabilization, optical image stabilization amadi 4K 30fps amadi 1080p da 60fps phawbada video na chingba namba yari. Phone asigi Super AMOLED display da 6.5 inch ki display 90Hz ki screen refresh rate amadi Corning Gorilla Glass 5 ki protection na chingba piri. Phone asida always on display loinana IP67 ki water resistance piri. Hairiba phone asi minute kunthra phawba sing manungda thamba yari. Stereo speaker under display fingerprint sensor na chingba phone asida marang kaina features kaya yauri. Hairiba phone asichu chatkhiba March ki tang 13 ta India da launch tawkiba phone ni. Samsung Galaxy A52 hojik phawbugi oina di lupa lising kunthra gi manungda leiba camera gi damakta khallagadi yamna makfaba khwaidagi faba phone adu oiri. Ngasigi list asigi ahum subada leiriba amadi aroibada leiriba phone asidi lupa lising kunthra gi makhada leiba camera da performance ta amadi design na chingbada overall performance ta yamna makfaba phone aduni. Hairiba phone adudi OnePlus Nord Ce ni.
Phone asi hojik mag online da lupa lising kun mapan ga chamapan marfudra mapan piri. Phone asi 8GB 128GB gi phone ni. Phone asida Mediatek Dimensity gi 1200 5G processor yauri. Battery da 4500 mAh ki battery ni amadi high phone asibu charge tawunabagi damakta 65 watt ki fast charging piri. Phone asibu 100% asi 30 minute ki manungda charge tawbangami. Camera da 50 plus 8 plus 2 megapixel ki triple camera na maningda aduga selfie ki damakta 32 megapixel ki selfie camera piri. Phone asida su electronic image stabilization, optical image stabilization amadi 4K 30 fps na chingba video su namba yari. Phone asisu super AMOLED display ni amadi 6.43 inch ki display oiba 90Hz ki screen refresh rate amadi HDR10 support tawri. Phone asida Corning Gorilla Glass 5K protection, stereo speaker amadi under display fingerprint sensor na chingba piri. Hairiba phone asisu chatkiba July ki tang kungani thoida India da launch tawkiba phone amani. Phone asi hojik fawba ki oinadi lupa lising kuntra gi makada leiba overall design da camera da performance da natragana atopa hiram kaya da khwaidagi faba phone adu oiri. Ngasigi lupa lising kuntra gi range ta leiba phone sing asigi list ta adom gi damakta extra recommendation oina haizarabada Realme GT Neo 2 su yengbi biyai. Hairiba phone asi offer gi matamda lupa lising kuntra gi makada uba fangba phone amani. Hairiba phone asi hojik mag online da 31,999 piri. Phone asisu 8GB 128GB gi phone ni. Phone asida Snapdragon 870 5G processor, battery da 5000 mAh ki battery amadi 65 watt ki fast charging piri. Phone asibu 100% asi 36 minute ki manungda charge to bangami. Camera da 64 plus 8 plus 2 megapixel ki triple camera na maningda amadi selfie ki damakta 16 megapixel ki selfie camera supiri. Super AMOLED display, 120Hz ki screen refresh rate, HDR10, stereo speaker amadi in-display fingerprint sensor na chingba anouba amadi matamga chunaraba features kaya su phone asida soidanamaki uba fangbigani. Hairiba phone asi karigumba adomna offer ga loinana lupa lising kuntra gi manungda leiba fanglagadi masisu lupa lising kuntra gi manungda leiba yamna makfaba phone ama soidanamaki oigani khanduna mayamgi damakta ngasi list asida hapchinjabani. Loinana chatiba chahi 2021 asida lupa lising tara dagi hauraga lupa lising yangkai phawgi manungda leiba afaba phone singi matangda video ama hapkatchanabagi damakta sem sajari. Video asibu miyeng tabiriba singna hairiba video adubusu yengbinabagi damakta channel asibu subscribe tawtriba oiragadi channel asibu subscribe tawsinbiyu. Masining asigi lupa lising kuntra gi makhada leiba khwaidagi faba gaming gi phone, lupa lising kuntra gi makhada leiba khwaidagi faba camera gi phone amadi overall performance ta design camera atop hiram kaya da khwaidagi faba phone ahum khak kangacharaga semjaba video asibu miyeng tabiriba singna video asibu like tawsinbiramu, channel asibu subscribe tawdriba singnasu channel asibu subscribe tawsinbiramu. Tungdasu asigumlaba nungairaba video kaya yengbinabagi damakta channel asibu subscribe tawbiba amadi notification bell da nambiba kaubiganu. Masini ngasigi lupa lising kuntra gi manungda leiba afaba phone singi matangda kangacharaga semjaba video asibu miyeng tabiriba singna video asibu like tawsinbiramu, channel asibu subscribe tawdriba singnasu channel asibu subscribe tawsinbiramu. Tungdasu asigumlaba nungairaba video kaya yengbinabagi damakta channel asibu subscribe tawsinbiba amadi notification bell da nambiba kaubiganu. Ngasigi oinadi video asi matang asida loisinjari. Adomna channel asida pibiningba suggestion leiragasu ngasigi video gi comment section da soidana ibiramu. Tungda anouba video amada amuk thengnarasi matam adu phawgi damaktadi mayam punamaktagi kainabagi atang nijari.